Galatia mite henga Paul lekhathot, bung 5, chang 1na pat chang 26 chan. Athupi: Long louvin chamlhatna nei jingun. Chang 1. Soh ihi louna dinguva Christan eilhatdoh u ahitai. Chuti ahijeh chun dingdet jingun. Soh namkol jona chun kihen o kit hih un. Chang 2. Veuvin, kei Paul in kahin sei ahi. Nanghon cheptan thu nala u ahile, Christan nangho imacha naphatchomsah lou dingu ahi. Chang 3. Cheptan thu laho chengse chu hettohsahna a kahin sei ahi. Ama chun danthu apumpia thilbol ding abat jing ahi nalaiye. Chang 4. Nangho danthua themchan goho chengse chu Christa a kona kisepkhen nahitauve. Nangho lungsetna kona pullhah nahitauve. Chang 5. Ajeh iham itile eiho lhagao vanga tahsana chonphat chan kinema ngah ihiuve. Chang 6. Ajeh chu Christa Jesu a cheptan hi aphatsahna aumpoi. Cheptan lou jong hi ima ahideh poi. Ahin tahsan ngailutna a tonga chu phachoma ahibouve. Chang 7. Nangho nalhaiju aphaname? Thutah thua nunlouna dinga koiham nasumouva? Chang 8. Hitobanga kijollhah hi nakoupauva kon ahipoi. Chang 9. Chol themkhat chan changbong lum apumpia apomsah ahi. Chang 10. Nanghon lungdang imacha neipouvin nate, tia Pakaiya katahsan lheh nahiuvin ahi. Ahinla nangho nasulong uva chu koi hile, achunga thu kitana talen athoh tei ding ahi. Chang 11. Sopite, tua hi keima cheptan thudol seile ahileng, ibola bolsetna hi kathoh ding ham? Seile ahileng thingpela kipallhuhna hi kisubei ding ahi. Chang 12. Nangho sulonga pangho chu amaho le amaho kitanbong leu pha kasai. Chang 13. Sopite, nangho soh hilou ong thola dinga kikou nahiuve. Amavang soh nahilounau na-ongtholnau chu tahsa lama dingin agomkomin neidauvin. Ahin ngailutna in khat le khat kijentouvin. Chang 14. Nahengna koma nangma bangtah in ngailun, ti thua hi danthu jouse bukim soh keija ahi. Chang 15. Amavang nangho kikitto sausau le kivalto sausau nahiu vangle, khat bola khat namanthah louna dingun chingtheiyun. Athupi: Lhagao ga le tahsa natoh phabep. Chang 16. Keima vangin lhagaovin chonun kati ahi. Chutile tahsa phelam lungtup chu subulhit lou ding nahiuve. Chang 17. Ijeh inem itile tahsa phelam lungtup chu lhagao douna ahin, lhagao tup tahsa phelam douna ahi. Chutia chu nangho nalunggot bangu chu nabol louna dinguva, hiteni chu kidouva ahilhone. Chang 18. Ahin nangho lhagao pui nahiu vangle, danthu noija umlouva nahiuve. Chang 19. Chule tahsa phelam thilbol chengse vang chu akilange. Hichu jonthanhoi, thenlou, hu. Chang 20. Milim hou, doichoi, kidou, kinah, kinel, kimitthip, lunghan, loitumsem, kilangkhin, kibungkhen. Chang 21. Kithangset, jukham, eltol golnop, bol chule chutobang adangdang jong chu ahi. Hichenga chu masanga kahilchah banguva chu, amasanga kahilchah masah nahiuve. Chutobanga chon ho chun Pathen gam alo lou dingu ahi. Chang 22. Lhagao ga vang chu ngailut, kipa, cham, lungmon, thohhat, mi hepi, phat, tahsan umtah ahi. Chang 23. Lungneng, ama chang kitim, hicheng hi ahi. Hitobang ho chunga vang danthu aumpoi. Chang 24. Christa Jesu a hiho chengse chun tahsa phe chu alungtup le angaichat puma thingpel a akhetbeh thau ahitai. Chang 25. Eiho lhagaova hinga ihiu le lhagaovin chon u hite. Chang 26. Khat in khat lunghansah in chule khat le khat kithangset ton panna beijin hoitho pou hite. Galatia mite henga Paul lekhathot bung 5, chang 1 na pat chang 26 chan.